When I started playing Bet Naija, I was broke. But now, I'm homeless. This is my story. Guys, una know the situation wey we dey inside now. Na one room all of us dey stay. You don go do runs, runs, runs for hotel wey you dey work, dem don pursue you. You don go do wahala, wahala, fight for where you dey work, dem don pursue you, you dey house. You too, small construction work wey you get, na you go follow oga dey drag babe. Dem don sack you, you sit down for house, no work. Me, everybody know say na company na im close, na im make I sit down here. Okay. Nothing for us to do, no money to chop. So, I no know how we wan do o. Oga landlord dey come here every day dey disturb us. No food to chop, everywhere just hard. But God now no go leave him own children. All of us know say the only hope wey dey now na that 50,000 naira wey we work for Mario Kart farm wey never pay us, na im dey. So I wan suggest say make we send Ola, make go collect the money from Mazi Okafor, so that we go use 30,000 beg landlord make give us some time. Then the remaining 20,000 naira, we go use am give Kola, make him go market, go buy foodstuff wey we go use manage. I don't know whether e dey okay like that. E dey okay. Yes, it's a good idea. It's a very good idea. It's a very good idea. So, Ola, you go rush go Mazi Okafor place now, go collect the money come. Come back now, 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 now. No branch anywhere o. No be juju be that. As e dey go like this, no branch anywhere o. Go come back quick o. Na Mazi Okeke. Go collect the money, come back here. 50,000 make complete o. 50,000, but the Mazi make give you the money complete o. No collect complete money o. Baba Mazi Gbanugo! Baba Mazi! Ah, im dey, im dey. Yes, who be that? Na me. Who be you? Me. Oh, Ola, na you? Yes, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon. How are you? I'm fine, sir. My senior brother say make I come collect that 50,000 naira come. Okay, I remember. Yes, sir. For the job wey una do for me, ah? Yes, sir. That's great. Una do better job for me, eh? Thank you, sir. Na better job. Yes, sir. No wahala. Yes, sir. Great. Now I come now. All right, sir. Give me a minute. Yes, sir. No wahala. Yes, sir. Okay, Ola. Sir. All right. This is 50,000 naira. Thank you, sir. So thank you for job well done. Thank you, sir. Yeah? Yes, sir. You did a very nice job for me. E complete? Complete. Thank you, sir. Well done. Yes, sir. You back from here? All right, sir. This place don dirty well well o. Hmm? Wetin happen? I no see Ola o. Why you never come see me? But na true o. You have a point. E don reach almost 3 hours wey we send this guy now. You know wetin go happen? English. Rush, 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 rush. Go Mazi Okafor place now. Go check. Mazi house. That's what you talking about. Make e no be say dem don kidnap this guy o. Kidnap am. If dem go kidnap am, make dem kidnap am, leave the 50K. Better. What? 50K. Better. Ma go. Rush, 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 go. I no understand. Send you something, just see. Ah, Baba. Ah, Baba, good afternoon, sir. Good afternoon. Yes, sir. Elite, how are you? Fine, sir. Baba, see my brother Ola. Yes, he was here 3 hours ago. 3 hours ago? How much did you want, sir? 50,000. 50,000. Hey. Okay, thank you, sir. Thank you. English. How far? Man, this say he don give Ola 50,000 since 3 hours ago. I no see Ola. I no see Ola o. 3 hours ago. 3 hours ago, I no see Ola. Yo, Ola, where him go dey? We don finish. Mazi don give am money. 3 hours ago, na Mazi give am money. Wait o, wait o, wait o, wait o, wait o. Eh? Muna go, muna go, no go, no go, no go, no go, muna. Eh? Muna go, no go, no go, no go, no go. You don't know. You don't know why it's going on. Ola, Ola, go, go, go. Come play am. Come play again. You see, you get one girl dem show for dream. I swear. We dey go enter. You play am. How far, bro? Wan play game? How much time? 50K. Eh? You no sabi play am? Ada, dey worry yourself. I dey cold. Bros, let me score for us 15K. 50,000. Sorry, boy. You think say you dey wise? I dey worry be this. Yeah, 50K. Hey! Oga, relax. I get, you get correct like me for this. How far? Ah, let me take it. You never play am? No, no, no. E dey fast. See am, 500K. In 2 minutes, everywhere go pause. See am, see am there. Dey watch am, dey go, dey go soon play am. 2 minutes. That's the way. I don make am. I swear to God. 500K. Wait, wait, what dey smart? I mean, that is what they call investment. Investment. You know that money na. I go dey follow you. From today, I go dey follow you. Me, actually, I don build house o. I don build house. From here, I buy car. No man, no man, no man. No just wait. 500,000. How much you go give me for inside? Eh? I go give you some more. No, no. 5 minutes. Okay, pause. Hey, they dey doctor, sir. Papa, check am, help us check am. So fast. Check am, check am, check am, check am, check am. Just dey work now. Prepare to carry money. 500K. So na e don land. I dey tell you. So fast. I dey tell you. I go buy motor. Eh, I go build house. How far now? I go carry olosho. I go carry four olosho. Ah, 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 oga, the game don come o. Ah, e don come. E don come. Ah! Take am first. No kill me because of money. Hey! Thank God for 500K. I go build house. I go buy motor. I go carry four olosho. Ah, na the money come. Ah, oga, I don dey ready now. Omo, say cool. Calm down, I no dey rush. I go come out. I go give you something now. No worry, calm down, calm down, calm down, calm down. Calm down, farabalẹ̀, no dey go. No rush. See na say you don win 500,000. I'm waiting, I'm waiting dey your head. I swear to God. Wetin go happen? Follow me for Wetin go happen? Yeah, you know say you use 50,000 pay play, you chop 500,000. So if you use 500,000 na play now, you go chop 1 million. So no plan again. You no win 1 million. This one no play another one. That far. Play another one for us. Look, I swear to God. I know, you no know say I'm not there. I'm not president. See, collect, play. I don dey follow me. No give am another game. Oya, pay am. Use that 500,000. Clear everything again. No win 1 million. Eh? See, and then this time around, I go carry four olosho. Oya, oga. Okay, okay, don ready, ma. Wow, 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 wow. So, I go dey come here. 5 minutes, you go come outside again. You watch o. I dey believe that. Oh boy. Go! Go! Na saba. No! One enter. Eh? One enter. One enter. E dey enter. E dey enter. E dey enter. What is not? You get sense. What is not? Help us take am. Bro, this time around, na 10 olosho I go carry. I go give you two. I go give you two. Carry 10 olosho. I go give you two. 10 million. I go build house for you. Oga, e be like say you no talk. Huh? E be like say you no talk. You know wetin? No, no, see am now. Check am out. Na him be that I lost. 1 million. Which one you get? You don't know. You don't know why it's going on. You are a failure. You can never make it. Wetin sup na? Never. You know you cannot. Talk to me na. My brother. How many times did they tell you before you know that Nigeria is My brother, talk to me na. Ah. Wake up! Ah, why you dey faint now? They say you come. Jesus! Ola! Ola! Ola don faint. Ola! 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 You dey alive. Thank God. Thank God you are alive. Ola! You dey alive. You dey alive. Thank God. If you don go. Abeg, abeg. English, I need 100. Make dem know say I dey alive. Abeg, abeg. You dey smoke. Na him your bag so. Eh? You dey take Indian. Oh shit. Here we go again. Ah! Blood of Jesus. Wetin be this?